Nyob zoo cov phooj ywg hauv game Mobile txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav qhia tias peb yuav teem phev rau hauv game Mobile no yuav teem li cas yom. Xws li ib txhia kuj nyiam nyiam li tab sis nws kuj tsis txawj teem thiab, yog li ntawd kuv yuav qhia tias peb yuav teem li cas na, teem game lossis teem nyiaj rau hauv game Mobile no yom, lossis teem phev rau game Mobile no yom. Li ntawd kuv yuav cog peb coj mus saib tias yuav teem li cas, vim thiaj teem rau nej na. Ua ntej tshaj plaws peb mus saib ua ke yom. Tam sim no ces kuv kuaj kuv cov nyiaj saib tshuav pes tsawg rau. Tshuav 2000 yom. Yog li ntawd kuv yuav teem 1000 rau nej saib ua kev qhia rau nej sawv daws xwb na. Koj yuav teem rau tus npawb las 5 los tau, las 5 las 9 las 7 los tau na, las 2 los tau na, tiam sis kuv yuav thov teem hais tias tus npawb las 5 yom. Ok, tus npawb las 5. Ua ntej tshaj plaws ntawd peb yuav mus li cas yom? Koj yuav tsum cwj koj tus ID thiab koj tus ID no yom. Ces kuv yuav qhia tias peb yuav mus cas, koj peb teem phaj website na, website khoom Codart na. Ua ntej tshaj plaws ces koj ntaus kiag tus website xwb na, koj ntaus tias Codart no na. Ok, nws tshwm los ne yom, Codart no na. Yog li qhov nws tshwm ntawm no na, qhov nws tshwm no na. Ok, ok, koj ntaus li no los tau, koj ntaus li qhov no los tau na. Ok, ces Codart yom, ces peb mus na. Ok yom, tau nws tshwm li no yom. Ces nws muaj ntau yam game nyob no hauv, kuv kuj qhia teem game Free Fire lawm thiab yom, Garena Free Fire lawm thiab, tiam sis kuv tsis tau qhia teem Mobile Legends no yom, tiam sis hnub no kuv yuav qhia peb teem Mobile Legends na. Yog koj nkag kiag ntawm Mobile rau xwb ntag na, tsis nyuaj dab tsi na. Ok, thaum nws tshwm los li no lawm ces koj tau ntxiv koj tus ID yom, ID no na, ob tug no na, koj ntxiv ob tug no koj thiaj teem tau na. Thaum no nws muaj, koj rau ob tug no tas lawm ces koj los xaiv yom, koj teem tsawg phav yom, xws li nyob qhov no, qhov me tshaj plaws ces yog xya lub phem no ces yog tus nqi 1000 na. Ok yom, tus nqi kawg nkaus yog 200,000 na, 200,000 no na. Tus nqi no ces yog 200,000 no, koj teem tshaj no ces koj tus tau teem ntau zog me ntsis yom. Ho yog tias koj yuav teem tsawg tsawg xws li tsis muaj nyiaj yom, kuv tsis muaj nyiaj kuv yuav teem 1000. Ok, kuv teem 1000 na, 1000 koj tig rau qhov 1000 ces nws tshwm los li no na. Ok, 1000 na. Peb yuav teem 1000 yom, ua ntej tab sis kuv mus saib kuv tus ID saib yog tus ID ntawd zoo li cas rau yom. Kuv tus ID tsis tshua cwj lawm. Yog hais tias koj tsis paub koj tus ID lub no los kuv mam coj koj mus saib tias koj tus ID yog tus twg yom. Peb thim rov qab na. Thaum no peb los nkag rau hauv Mobile Data yom, Mobile Data kuv pub rau peb saib ib zaug no yom. Rov qab los nkag ntawm no na, ntawm Mobile na. Ok. Mobile. Ok yom, nws tshwm los li no yom. Nws tseem ua hauj lwm me ntsis xwb vim tias kub kub xov tooj li ces huv txoj qeeb lawm. Yog li ntawd thaum nws tshwm los ntawd koj tiv saum koj tus tib neeg no na. Ok, yuav qhia nej tias yuav tiv qhov twg yom, nej los saib saum no na. Ok, tus tib neeg saum no na. Ok, thaum no ces nej tag qhov no lawm ces nej los mus tiv tib neeg kiag pwb, ces nws yuav tshwm los qhov no na yom, koj tus ID puas tau kuv hais koj no yom, tus no yom, ces koj sau tus no rau qhov tod xwb na. Koj sau kiag tus no, ob tug no tag nrho rau tod na, qhov tod ces nws yeej paub yuav teem tau rau koj tus uas no na. Xws li kuv tus ID tus no yom, kuv mam sau rau nej na, twb phab nab com rau. Ok, yog peb tsis mus saib tom ke tus no yom. Ok, qhov ntawm no, tus ID. Sau ntawm no na. Tab sis lawm tsis tshua cwm thiab. Ok, 5013. 15233 150. 5013. Ok. Tsis muaj tsib na, 233. Li no yog tus tom no thiab. Tus no yog li cas? Ok. Ok, thaum nws tau li no lawm no yom, thaum nws tau li no lawm ces koj mam los xaiv tias koj yuav tawm li cas yom. Thaum yog koj tias kuv yuav tawm 1000 qhia yom, 1000 no na, ces kuv siv los thau los khom na. Ok, ces koj tsum tau los ntaus ntawm no na. Ntawm no koj tsum tau ntaus koj tus email na yom. Ces thaum koj ua thawj zaug xwb no ces koj ntaus koj tus email thiab nws muaj koj tus password no yom, tas ces koj tib qho tias chữ khóa ntawm no rau ces tau lawm. Ces koj mus qhov txhwb tua neb no na. Ho yog tias koj tib ntaus ntaus ob peb zaug lawm ces koj cia li rau tus email no xwb na. Koj cia li email ces koj tau no ces koj cia li nkag qhov tias txhwb tua neb no, qhov no xwb na. Koj cia li nkag qhov no xwb na. Ok, thaum peb mus li no ces kuv yuav nkag mus rau peb ua ke na seb. Tam sim no ces koj los check khw yom, koj los check khw tias qhov no nws puas thwj koj li yom, lub npe puas thwj koj li yom. Yog tias thwj lawm lub no ces thwm tias koj yus ncas lawm yom. Ho yog tias tsis tau thwj lub no ces koj saib lub npe no yom, lub npe no ntis ne. Koj saib lub npe no tias lawv tus nickname no yom, npe ne yom, user ID no yom, ID saib ID puas thwj koj tus, yog thwj lawm ces lawv sau tias fly no ces yog nqi, tus nqi no yom. Li los ces nws tias yuav nyob ntawm los thau khom no yom. Ok, yog tias tau li no lawm no ces peb nkag mus yus ncas kiag yom. Nws sau tias yus ncas thiab paj haj kas xam laj yom, pwb. Ok, thaum tau los li no lawm ces qhab tuam thib peb los thib ntawd cas no ces nws tias 1000 kij no yom. Ces thaum no koj los rau koj tus npawb xov tooj no na, yog koj tsis tau rau dua na, rau koj tus npawb xov tooj no na. Nws tias tus nqi 1000 kij, 1000 kij ntawm no. Ces tus rau koj npawb xov tooj yom, ces koj rau tiav lug ces koj nkag qhov tias xwb toj na. Ok, koj nkag kiag na, xwb toj yom. Ok, thaum qab ntuam thib plaub los li no lawm ces nws yuav xa ib tsab qhob qhuas raws koj tus npawb xov tooj tuaj. Thaum tshuav koj tus npawb xov tooj ces koj muab ntaus na, nws kuv haj yam yam ces koj yuav tau ntaus, koj ntaus koj tus haj yam yam rau qhov no na. Ces ua ntau tias yog sawv li cas. Ok, sau tias 55. Ok, tus no yog koj ntaus no tas ces koj nkag qhov yus ncas ntawm no na. Koj nkag qhov yus ncas no na. Koj ntaus tas ces koj nkag kiag qhov no xwb na. Ok, tau li no ces peb nkag ua ke yom. Boom. Ne, tias na, nws tias qhob cawv na. Tias nws sau tsab ntawv tuaj yom. Ne, nws sau tsab ntawv tuaj tias nws xam lej leb no yom, nws tiav lawm no yom, nws hais no yom. Ok, nws tias qhob cawv yus ncas kas xav xwb hoo tham ne, nws tiav no no. Thaum tiav li no lawm ces peb tsis cas pes yuav mus saib qhov twg na. Nws tsis zoo ib yam li game Free Fire yom, mobile ib nyuag txawv me. Thaum tau li no los ces peb rov qab mus saib tawm peb lub game yom, saib nws ho puas tau li cas tiag yom. Ok. Khiav qeeb tas mas no. Tos kom nws nkag tau rau hauv lawm yom, nws tab tom tseem yuav xa phem tuaj rau ntawm kuv mobile ntawm no, lub game no tsis tau tiav na, nws tseem khiav. Tos nws khiav tiav ces tau na, nws los yog tias yog internet daig na tam sim no. Ok, internet daig los tsis tau daig, internet qeeb dhau lawm. Internet mas qeeb tag mus li no lawm, tsis li lawm. Yog qhov no qeeb dhau lawm peb mus pw dua tshiab yom. Peb tau tag nrho peb mus pw dua tshiab na. Kuv yuav no tias peb mus pw dua tshiab mobile yom. Ok. Pom tas hnov qab qhia ib qho me yom, xws li qhov kuv yuav 1,000 ntawd mas yog lub xya diamond xwb, xws li xya lub phem xwb na. Yog koj xav tau li cas koj mam mus xaiv no tod, ib pliag me ntsis no kuv mam rov qab mus neb no me rau nej ntxiv dua. Tab sis tom qhov no yom, qhov no kom nws tshwm los rau hais tias nws tau thiab tsis tau li cas yom, rau kuv mam li mus qhia dua tom ntej na. Tsis muaj kas download dua thiab, qeeb npaum no. Ok, tam sim no tau dua yom. Xws li pom tas nej tib saib ntawm no kuv li muab xum lub phem xwb, tab sis tam sim no tau xya lub no yom, xws li tias kuv teem 1,000 tau xya lub diamond xya lub phem xwb yom. Ok, thwm hais tias nws ua tau hauj lwm siv tau na. Li ntawd kuv mam rov qab coj nej mus saib dua hais tias ua li cas pom tas peb thiaj ho tsis teem ntau ntau yom. Xws li pom tas na kuv tsis teem kom nws ntau ntau rau nej mas vim tias kuv teem ua tua yaj tab sis los sim peb sim ua si yom. Yog koj yuav teem 17 tus diamond yom, nws 2,000 tawm na, yog koj yuav teem 100 tawm diamond 100 tawm lub phem nws ces yog 30 tawm phav na. Xws li koj teem rau qhov no tas ces koj los saib rau ntawm no cov nus nyiaj no na. Xab phob no na. Ok, yog koj teem 1,000 lub yom ces nws raug 150,000, 600 lub raug 100,000, 300 lub raug 50 phav, 170 lub raug 30 phav, 1,400 lub raug 200,000 na. 1,400 lub qhov no ces nws los rau qhov no na. Ok, li no xwb yom, kev qhia ntawm qhov teem phem rau game mobile ces qhia nyaj nyaj li no rau nej xwb na. Tseem ceeb ces nej nco ntsoov ob tug las hav phaj no, las hav ID no xwb ces tau noj lawm. Vim thim ua ces ua li kuv ua no xwb. Yog nej pom tau hais tias qhov ntawm no nws kuj siv tau muaj nqis thiab nws yuav ua tau qhov tiag thiab no ces nej pab kov tiv tas kov subscribe rau kuv thiab yom. Muaj lwm clip video muaj dab tsi tshiab peb sib cog kawm sib cog qhia mus ua ke, kuv yuav qhia ntau kav ntau yam nyob hauv kuv tus xoob channel YouTube na. Ces thov ua tsaug nej txhua leej txhua tus na, peb mus sib ntsib dua lwm zaus lwm niaj lwm zaus. Yog muaj leej twg xav tau ID ces peb tua ke no kuv muaj xws li qhov pom tas kuv thaij ntawd nej pom ntawd yom, kuv tus ID ntawd, ces peb mam sib tua mus ua ke na. Ces nyob zoo kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus na, bye bye.